first. Ark. On the Way to Heaven. Ɔsomani Morrison nie. This is Messenger Morrison. Enye sumɔfo Morrison ya. One, two, three parts of the unity symbol of the Antichrist. Baako, mmienu, mmiɛnsa a ɛwɔ. Antichrist no ne agyinahyɛdeɛ baako, mmienu, mmiɛnsa a yɛaka no. Abosam ƒe dzesi wɔme etɔ̃ yi ke emi gblɔa. Aboa ma wahu sɛnea Antichrist no ɔde n'agyinahyɛdeɛ a ɛyɛ nka mmom no dwuma a ɔde di. It has helped you to understand what the Antichrist is using as a symbol of unity to unite people. Ekpe ɖe ŋuwò be abosam ƒe nya yi ke mi gblɔa, ekpe ɖe ŋuwò be nàse nane gɔme tso abosam ƒe ɖekawɔwɔ ya ŋu. Sisia no wadi nkonim, wadi nkonim, watumi abɔ mmɔden ama wiase nipa nyinaa, ɔsom nyinaa agu so ɛreka bɔ mu a, the next audio no meba abɛkyerɛ wo Abibiri mu asɔre ahorow a wɔde wɔn nyinaa akɔ akɔhyɛ one world religion no ase. Now he's successful. He's been able to unify all people, and then he's also been able to unify religion so that we will all come under one umbrella so that he can rule. Fifia eɖu dzi, abosam a eɖu dzi ta magblɔe be fifia mía abosam he ɖu dzi ta magava ava gblɔe na wo nu yi ame yiwo ke wòkɔ de nu ɖeka wɔm alo sɔleme ɖeka wɔwɔ ma, ame yiwo ke be ŋkɔ le ma, mava gblɔe na wo. Ama Abibiri mu ɔsɔfoɔ kɛseɛ baako, mmienu, mmiɛnsa de wɔn nsa akɔ akɔhyɛ sɛ aseɛ sɛ ɔde so gye tom sɛ nsɔre nyinaa nka mmɔ mu yɛ baako. And that we've had big or great men of God in this Western Africa or in West Africa who have also signed a memorandum of understanding that we should have one world religion. Eya ta ame ŋkuta eyi ke nye sɔfowo alo ame yi ke le mía nu nye sɔleme gãgãwo wɔme etɔ̃a wova de asi agbalẽ te ɖe West Africa ƒe sɔleme ɖekawɔwɔ ya me. Ɛno nti Antichrist Church no metu ne din Unity Church. And so I want to name the Antichrist Church as Unity Church. Eya ta abosam ƒe sɔlemea mena ŋkɔ nye be ɖekawɔwɔ ƒe ha. Na sanka wiasefoɔ nyinaa bɛma wɔn ani ada hɔ na wɔn anya nteaseɛ a menya yi a, Bible se esum ne hann nni ayɔnkofa. If all of us will be wise as people in this world and be wise enough to know what I know, then we would have all been wise enough to know what is going on. Because the Bible says that darkness has no or has nothing to do with the light. Nenye be xexemetɔwo katã woawɔ ɖeka kplim eye woanya nu abe le yi ke menya nu ya, ke fifia Bible be viviti kple kekelia ɖeka wɔwɔ mele wo dome o. One world religion. Hwɛ sɛ akɔmfoɔ, adunsifoɔ, ɔkɔtefoɔ, Islam som, Buddhism som, Judaism som, esom a ɛwɔ wiase nyinaa, Hindu, wɔn nyinaa ka wɔn ho abom aba abɛyɛ asɔre kɔ. Wate bi da? When we talk of one world religion, then it means that Christians, Buddhists, Hindus, Muslims, the traditionalists, all the occultic, religions, fetish priests and priestess, all the religions we have are coming under one umbrella to be called one religion. Have we heard of this before? Nenye be mía katã míxɔe de me nenema, ke nalé ŋku be mía Kristotɔwo, mía etrɔ̃subɔlawo, ame yiwo ke nye dzokatɔwo, malamuwo, Hinduism, ame yiwo ke menye metso Mawu gbɔ hã, mía katã míava wɔ nu ɖeka anye sɔleme ɖeka. Mise kpɔa? Ɛma abosomsom. Enye etrɔ̃ subɔsubɔ. Adutufoɔ. Ame yiwo ke nye amatsiwɔla, ame yi ke atso ti na wo. Traditionalists. Ame yiwo ke nye Traditionalists. Dekɔnuwɔwɔlawo. Wɔn mu nyinaa ba abɛka abom akɔtena asɔredan baako mu ayɛ ade kɔ. Mía katã míava nɔ sɔlemexɔ ɖeka me eye míawɔ nu ɖekae. Mise kpɔa? Ɛyɛ possible. Hallelujah. Amen. Ɛno nti no sisi a. Nsɔre a ɛwɔ wiase bebree de wɔn nsa akɔka hyɛ ase ma aka just few mmienu mmiɛnsa pɛ. And for this reason, all the churches we have in the world have signed already. It is just left with a few. Eya ta fifia mele nu ƒom a, sɔlemewo katãe le West Africa wode asi agbalẽ te, ta esɔ gaƒoƒo alo nu vi aɖe koa, míadze egɔme. Ɛno nti sɛ wɔaka gyidie nyinaa bom ayɛ baako deɛ a, yɛgu nsa wɔ asɔredan mu a, it's allowed. Yɛyɛ gay, it's allowed. Ɛ, ɔbaa ne ɔbaa ne bɛrima, bɛrima ne bɛrima, ɔbaa ne ɔbaa, aboa ne nipa ware a, ne nyinaa yɛbɛgye atom na yɛahyira so wɔ asɔredan mu. If all beliefs have become one, then it means that when we go to church, the traditional people can pour libation, the Islamic people can also do their own thing, and then gay and lesbians are going to do their own thing as well in our church. Nnipa ne mmoa. And then human beings will marrying animals. Animals is going to be blessed by pastors at their same church. And pastors are going to bless their marriage. Nenye be mía katã míxɔe de eme be mía katã míawɔ subɔsubɔ ɖekaa, ta mía nɔvi yi ke nye traditional tɔwo le eha kɔkɔ ɖe anyia, yewo hã woakɔ aha kɔkɔ ɖe anyi. Ame yiwo nye nyɔnu kple nyɔnu ƒe gbɔdɔdɔ atɔ aɖe srɔ̃, ŋutsu kple ŋutsu ƒe gbɔdɔdɔa, srɔ̃ɖeɖe atɔ va, eye amegbetɔ kple elãwo hã woƒe srɔ̃ɖeɖe atɔ ayi dzi. Ɔsomani Morrison nie, wobɛtumi awɔsapo me anaasɛ woafrɛ me ɛwɔ 024 77 01364. It's still Osumafo Morrison. You can call or WhatsApp on 02477 01364. Enye Sumafo Morrison ya nele to ɖom nye ƒe mɔkaƒo dzesi nye 0247 701364. Antichrist Church, onni mmara biara a ɛkasa tia bɔne. The Antichrist Church has no laws or regulations which prohibit sin. Abosam ƒe xa nu nu vɔ̃ aɖeke mele eme o alo woƒe nyagbɔgblɔ aɖeke nu vɔ̃ aɖeke mele eme o. Ɛsiane sɛ yɛwɔ sex occultic group a wɔn deɛ a wɔyɛ no sɛ wɔhyia na wɔne wɔn ho adedadeda anaa wɔne skeleton na ade ada sisi a wɔn nyinaa bɛka abom ayɛ ɔsom ko. Because we have sex occultic group in the same religion, that is in the same church, and who always meet to do their own thing in the same church as well. Sleep with skeletons. And those who sleep with skeletons. Gbɔdɔdɔ ƒe eƒuƒoƒo a enye nane yi ke eli. Yewo katã woava ge ɖe mía me awɔ ha ɖekae. Kpɔe bena ame mawo katã ele ma. Nyɔnu kple nyɔnu ƒe gbɔdɔdɔ kple ŋutsu ƒe gbɔdɔdɔ ya ke boŋ kura amewoa woamlɔ anyi kple ame yiwo ke nye skeletonwo. Antichrist church no makeups, wigs, tattoo kyerɛ sɛ name it, ɛdɛn paa na nipa yɛ a ɛyɛ allowed? Everything is allowed. With the Antichrist church, everything is almost allowed. Is it the weave-ons, the lashes, the nails, tattoos? Everything sinful is allowed with the Antichrist church. Abosam ƒe ha ya nu sia nu ɖe mɔ be ato awɔ. Nenye weave-on ye ato ade, nenye be fe ato ade, nenye makeups ato awɔe, atitre nuto ato awɔe, trouser ato adoe. Nu sia nu mɔ ɖeɖe le wo be ato awɔ le abosam ƒe ha ma me. Naked congregation ɛyɛ asɔre a wɔnhyɛ pant, wɔnhyɛ atare bi wɔ asɔre dɛm. Wɔka wɔn nyinaa bom. Nti mo wɔ asɔre dɛm hɔnom a wɔn nso bɛba naked a wɔnhyɛ pant biara mpo na wɔahyɛ singlet, wɔn nyinaa bɛba asɔre hɔ. The church which has its members being naked and going to church will also be Yɛfrɛ found hɔ there. Naked I Came. And they are called Naked I Came. That is the name of the church. These people are also going to be present. And mind you, they will come in naked. Eha ɖe le nye amama ƒe ha eye yewo medɔna agbote hafi yina ɖe sɔlime. Eye ha ma katã woava ge ɖe eha ya me awɔ nu ɖeka. Ta nenye be mi le sɔlimea, yewo hã woaɖe amama yi kolikoli ava ge ɖe ha la me kple mi. Afei yɛwɔ asɔre a wate Ghana akora yɛfrɛ no Adundum Kanea. Adundum Kanea, light off church. Yes, in Ghana here we have a church where they do not put on light, so it's called Edundum Kanea or Put the Light Off Church. And that it is a church. Put the Light Off Church. Eha ɖe lia, eha eŋkɔ nye be tsi kanea be ha elabena yewo mesina kani hafi wɔna woƒe sɔlime o. Wɔn nyinaa wɔka wɔn nyinaa bɔ mu ayɛ baako. Nti wohwɛ a dɛn na ɛbɛkɔ so ɛwɔ Antichrist church mu? And these people are all going to be united under one umbrella in a church. So, what is going to happen in our Antichrist church? Eye ame mawo katã woanye ɖekawɔwɔ ƒe ha yi ke wɔm míele, wo katã woava ge ɖe mía me. Ta ne èlé ŋku la, nu kae le dzɔdzɔ ge le nuwuwuɔ? Tie me yie paa, ɛwɔ February 2020, yɛ lanchee Satanic Church ɛwɔ South Africa. I want you to pay attention to this. In February 2020, the launch of Antichrist Satanic Church was launched in South Africa. Ɖo to nàɖo toe nyuie ɖe le e, ƒe 2200 yi ke me míle le February mea, woɖo Abosam ƒe ha. Satanic Church. Woɖo Abosam ƒe ha. South Africa. Le South Africa, woɖo woƒe ha. Na wonim sɛ yɛse ɛyɛ May yi ara no, wɔn aregister asɔre wɔ South Africa ma wɔn agye ato. And do you know that just in May this church has been registered and has been approved? Eya ta le e, May ya mea, woxɔe kɔ de eme eye wosign ye woxɔe de eme be ato awɔ dɔ. Satanic church yɛnom beer, all the alcoholic drinks wɔ hɔ. With the satanic church you will find these alcohols there so anything is possible, the beer, the Guinness, smoking, smoking, sniffing, all drugs, and all the drugs are available Afei in nso such so no, church. sex ɛkɔ so wɔ satanic church hɔ. And then in the same church, people can have sex as well. Ɛna rituals ɛkɔ so wɔ satanic church. And then rituals is also accepted in the same church. Le Abosam ƒe ha ya gblɔ me la, Ahanono le dzi yi ge le teƒe ma. Ɛyɛ nsa, all the alcoholic drink. Ahanono ɖe sia ɖe yi ke eh, mumu le eme, enye alcohol percentage le ema, wo katã le dzi yi ge, Guinness o, beer o, eh, Alcoholic drink nyinaa. Alcoholic ɖe sia ɖe, akpetetsi, nu sia nu ele dzi yi ge le teƒe ma ge. Eye teƒe ma Smoking, hã, smoking, eh, drugs. cigarette nono le dzi yi ge, weed nono le dzi yi ge, Tramol. cocaine le dzi yi ge, tramol le dzi yi ge, nu sia nu yi ke hiã atɔ nɔ agbe ele yi ke nèdzea. Ayi dzi le teƒe Saa asɔrdan no asusu mu no, sex, biribi akɔ so wɔ hɔ. Sɔlemexɔ ke ma me kea, eye gbɔdɔdɔ hã ele dzi yi ge le teƒe ma ge. Ɔmo bie ano February ɛna ɔmo aregister no May 2020 a wɔ South Africa. Wo ʋu nu le February me eye wo de asi agbalẽ te le May ya me le South Africa fifia. Ɛno nti no sɛ saa nsɔre yi nyinaa bɛka abom ayɛ one world religion de a. And so if all these churches are coming under one umbrella to be united as one world religion. Nenye be sɔleme kewo katã woava wɔ nu ɖeka aƒo ƒu ayɔ ŋkɔ ɖeka be one world religion a, nu kae adzɔ? Judaism, Judaism. Then Judaism. Judaism. Hinduism. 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 Christianity. Then Christianity. Mawusubɔsubɔ. Islam. Islamic. Abo ɛɛ Awusatɔwo. Ne nyinaa ɛreba abɛyɛ asɔre baako. Are all coming together as one church. Wo katã woava kpe ɖe mía awɔ sɔleme ɖekae. Ɔdɔfoɔ, na wohwɛ a, the Antichrist church, the one world church, ne botae ne sɛn? Then what can you make out of this one world religion church or the Antichrist church? Le ŋkume nu yawo katã wobe woawɔ sɔleme ɖekae kple Abosam ƒe ɖekawɔwɔ ya, nu kae le dzi yi ge? Yɛfrɛ no Unity Church, Nkabom Asɔre. It is also called the Unity Church. Eye míyɔna eha la ŋkɔ be ɖekawɔwɔ ƒe ha. Na sɛ otumi ka ɔsom nyinaa bɔ mu deɛ a, ɛnde na kyerɛ sɛ afei wanya power to become a world controller. If it's able to unify all the churches to become And one the religion, religions. and all the religions to become one religion, then it means it will have the power to rule over all. Nenye be Abosam tɔe wòtɔ ɖu dzi, wòtɔ kpe, wòtɔ na Kristo-ha la katã wɔ ɖeka, eye xexemetɔwo katã ɖekawɔwɔ ya le mía domea? Na sisi a wohwɛ a, hwan na ogyina hɔnom wɔ wiase nyinaa a ɔrepere saa Unity Church anaasɛ One World Religion yi? Who right now can we say is struggling to be the leader of this Unity Church or One World Religion? Ne mílé ŋku la, amekae le agbagba dzem alo me, ɛ̃, amekae le agbagba dzem be le xexeme ɖekawɔwɔ ya gblɔm mílea, ne yeanye ame yi ke le fia ɖum le edzi? Ɛyɛ Pope, ɛyɛ Pope, ɛyɛ Pope, Pope Francis, ɛyɛ Romanfoɔ panin Pope Bishop Francis, wɔn na wɔn di anim a wɔrepere saa adeɛ no. It is the Pope, the Pope, Pope The Pope, Bishop Pope. Francis. Pope, repeat it, Pope, Romanfoɔ panin Pope. That is the Romans head, that is the Pope. He is struggling to be the leader of this. Nu yi ke le dzi fifia, ame yi ke le enu nɔ ɛ le ŋgɔ na nu ma eya nye míaƒe Pope, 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 Bishop Francis. Pope Francis. Pope Francis eya le nu yawo katã wɔ, eya le ŋgɔgbe nɔ na wɔna yawo katã. Enti sisia no, ɔno no aba abɛyɛ biribi te sɛ John the Baptist a ɔpave way for Jesus Christ. Now he's almost like John the Baptist who is paving the way for Jesus Christ. Ɖeko ele abe mía nɔvi John eyi ke le Bible me eyi ke le mɔ di na Kristotɔwo. Ɛno nti, ɔno no bɔ kwan no ara na owie pɛ a, Antichrist no bɛtena akonnwa so sɛ ɔyɛ the whole world president. So he's paving the way so that the Antichrist will come and be the whole world's president so he can rule. Eya ta ele mɔ taɔ na mí nenye be wòta mɔ la vɔa, ke Abosam la ava ɖu fia ɖe xexeme godoo dzi. Wonim biribi? UN, meba abɛkyerɛ wo the reason nti a yɛnyaa UN, United Nation Organization, ɛwɔ wiase. Very soon I'm going to teach you how we had or it came the UN came about. Madidi mava fia nu tso ele yi ke UN eva mafia nu tso na mi. Sɛ yɛwɔ UN organization, UNICEF, a UNICEF no wɔwɔ General Secretary. If we have the UN and the UNICEF and that UNICEF has a General Secretary. Nenye be UA ale mía si eye Secretary hã kɔ kpe ɖe eŋua, alo ga. Woate sɛ yɛaka UN President da? Have we ever heard of anything like the UN President? Wosee kpɔ be woyɔ UN ƒe dukplɔla kpɔa? Na mmom mebisa wo sɛ, UN Secretary, hwan na ɔne no hyia wɔ office ma wɔn sign document? But my question is, who does the UN Secretary meet with to sign documents? Eya ta nye biabia nye be UN, UN ne ebe Secretary mekae va kpe ɖe aƒo sign woƒe agbalẽwo? Ɛyɛ Pope, ɛyɛ Pope, ɛyɛ Pope. Still it is the Pope, the Pope, the Pope. Eya ta ame yi ke wòva doa go eya nye Pope, Pope, Pope. Yɛwɔ World Health Organization, meboa? We also have the World Health Organization. Xexeme godoo katã ƒe ɖekawɔwɔ ƒe ha la eli alo? World Health Center. The World Health Center. Xexeme godoo katã ƒe lãmesesẽ ƒe ɖeka eli. Ɛno nso so, hwan paa na ɔhyɛ aseɛ boa paa? Pope, Pope, Pope. Who is also the one behind their help, and it is still the hope, the Pope, the Pope, the Pope. Le eyawo katã, ame kae le kpekpem le nu ma wɔ? Ame yi ke le kpekpem le nu ma wɔ enye Pope, Pope, Pope. Ne saa nti monim, mekɔ, mɛse aba.